Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel an Kreol pour ozordi Sanmdi le 29 Mars 2025. Annou vwar ki annan dan bilten tanto. Dan bilten tanto, nou pou vwar lenplimantasyon proze 30% lespas proteze lamarin ki pe al konmanse byento dan 13 landrwa ki'n fini ganny idantifye. 43 etidyan in graduate apre ki zot in konplet zot letid kot Lenstitisyon Lar ek Design Sesel, SIAD, pour lannen 2024. Trwa ekriven baze Sesel i prezant zot liv Coconut Palm, Trees of Life. Lakonpannyen lasirans SACOS i ofisyelman ouver son biro lo La Digue, sa i fer ki aprezan dimoun sa zil pou ganny plis servis ki sa lakonpannyen i ofer. E prezan pour bann detay sa bilten. Bann responsab teknolozi lenformasyon dan plizyer antite piblik ek prive i aprezan pli byen ekipe avek konesans pour idantifye, reazir e redwir lenpak bann menas e latak atraver internet, apre ki zot in swiv en formasyon dan sa domenn. Sa ti dan en seri formasyon 2 zour ki'n fer kot lotel Eden Bleu, Eden Island. I form mezir ki lotorite pe pran pour ranforsi sekirite atraver internet, an mezir ki pe moderniz lekonomi pei. Avek modernizasyon ki pe annan dan teknolozi, dimoun konmela i kapab aste keksoz aletranze atraver internet, transfer larzan sorti en kont pour en lot, oubyen pey zot bil san ki zot bezwen deplase, me zis an servan zot mobile oubyen lezot mwayen elektronik. Me partou dan lemonn, i annan touzour risk kot bann kriminel i esey rod bann febles dan sa bann sistenm pour vol dimoun oubyen fer lezot krim. I think cybersecurity is a concern around the world. It's a crime that is transnational and it knows and respects no boundaries. Cybersecurity is on the rise. It's now a $10 trillion a year crime, which, to put in perspective, that's three times the size of the UK's GDP. If cybercrime was a country, it would be the third largest country in the world. So cybercrime and cybersecurity is a problem that we need to collectively work on, and which is one of the reasons why the UK is promoting capacity building and collaboration and partnership in Seychelles and across this region. Atraver sa sipor ki gouvernman Britanik pe donnen atraver bann pei Lafrik, en group bann teknisyen ki spesyalize dan teknolozi lenformasyon sorti dan bann antite prive ek Leta in swiv en sesyon formasyon pour ganny bann konesans e konpetans lo fason pour idantifye e redwir lenpak bann tel latak. It's important for every country, but it's important especially for a country like Seychelles because as a small island state, we know that the skills and the capabilities and the defenses are not always there, which makes smaller countries more vulnerable and easier targets for this kind of criminality. But we're not content to just accept that. We're working very closely with the government of Seychelles, with the ministers and with the officials here to strengthen Seychelles' defences so that it can protect itself and the systems, whether it's banking, whether it's important data that's a part of critical national infrastructure like telecoms and electricity, to be able to defend itself against cyber attacks and cyber criminality. Sa formasyon i tonm dan azanda gouvernman pour moderniz lekonomi pei, pour fer li pli fasil pour dimoun ganny akse avek serten servis pli vit an servan zot mobile ek konpiter, me anmenmtan met bann mezir sekirite an plas. Anmenmtan ki nou fer digitization, se nou anmenn konfidans also dan digitization, kot nou montre pour dir nou bann data i secure e it is well protected against cyber attack ouswa other bann online threats. Enn bann partisipan kot sa latelye, Ricky Henry, ki travay konman en konsiltan teknolozi lenformasyon, i dir sa formasyon in benefisye li en kantite. Konmela mannyer keksoz pe devlope e ki mannyer i annan en kantite latak, sirtou lo bann lenfrastriktir IT, ok, e tou keksoz i online konmela osi tou. I vreman enportan. Zot in anmenn bokou leksperyans, e zot in montre nou ki mannyer pour reakte an ka i annan bann latak cyber. Alafen sa latelye, en rapor pou ganny prezante avek lotorite pour konnen mannyer pou bouz delavan stratezikman pour kapab minimiz bann risk ki Sesel i fer fas avek. Sesel i komemor senkyenm laniverser lakonplisman 30% bann zonn lamarin proteze, ki en letap ki pozisyonn Sesel parmi bann premye nasyon pour akonpli sa target lobzektif devlopman soutenab, en deseni avan dele ki Nasyon Ini ti'n donnen. Pour komemor sa lakonplisman, Fondasyon Danny Faure in met ansanm en group zenn pour diskit zot pwennvi lo sa size e kwa ki nou konman en pei i kapab fer pour protez plis bann zonn lamarin. Kot oditoryonm Liniversite Sesel, plizyer etidyan lekol pos-segonder e Liniversite Sesel ti prezan pour partisip dan en seri diskisyon lo senkyenm laniverser lakonplisman 30% zonn lamarin proteze. Bann etidyan pos-segonder SALS e lekol maritim ki ti prezan ti profite pour demann pwennvi en group etidyan ki ti'n ganny selekte pour asiz lo panel ki ti pou diskit lo prosen letap proze zonn lamarin proteze. Richard Morgan, ki ti enn parmi bann etidyan lo sa panel, i dir ki popilasyon antye i bezwen konsyan lo zot rol pour ede avek konservasyon nou bann resours biodiversite. I annan sa travay pe ganny fer, selman pa sa kantite, pa involving communities as well, akoz i annan en ta dimoun dan nou community ki pa aware of sa 30%. So, kanmenm nou bezwen raise sa awareness, let community know about what the 30%, so nou ensure konmsi zot tou zot kapab ede pour ensure sa stable future. Helena Sims, responsab proze, i dir ki prezantasyon ki zot in fer ozordi i pou donn en mizazour lo sa proze 30% zonn lamarin proteze e plizyer lezot keksoz ki kapab ganny konsidere pour enplimante. Sa ki nou ti pe prezante ozordi i lo sa ki nou dir Marine Spatial Plan Sesel, i en plan zesyon spasyal pour lamarin pour Sesel, e i pour nou lespas antye, nou exclusive economic zone antye. E enn bann lobzektif dan sa Marine Spatial Plan i pour nou protez 30% nou losean. E sa ti en kondisyon, enn bann premye debt restructuring pour dan lemonn, pour en landrwa dan delo sale. Alors, sa kondisyon, nou ti'n kapab gazette an Mars 2020, zis avan COVID. Selman nou ti'n toultan fer kler ki lenplimantasyon i pou ganny phased, pou annan bann diferan letap pour lenplimantasyon sa 30%, enkli sa Marine Spatial Plan ki pour 100% nou losean ki nou, nou manage. Alain de Comarmond, ki en manm lo bord Fondasyon Danny Faure, i dir ki se aprezan ki bann mezir pe al ganny met an plas pour zer sa 13 landrwa ki'n ganny dezinyen pour proteksyon. Fondasyon Danny Faure, de nou bann pilye ki nou focus lo la i konservasyon losean, blue economy, me osi i koup en pti pe osi dan laspe lazenes, pozitivite lazenes. Le 26 Mars, i fer 5 an depi ler Sesel ti siny dan lalwa pour protez, pour set aside 30%, plis ki 30% son losean. E nou'n vwar li i en bon lokazyon pour komemor sa lokazyon avek kontribisyon bann zenn. Avek lenplimantasyon sa 30% zonn lamarin ki pou ganny proteze, pou bezwen annan kolaborasyon ant bann diferan partner pour asir sikse sa proze e ogmant lakantite lespas lamarin ki ganny proteze. Angela Mazorki i ganyan Lakoup Prezidan pour Lenstitisyon Lar ek Design Sesel, SIAD. Antou 43 etidyan in graduate apre ki zot in konplet zot letid kot sa lenstitisyon lannen pase. E 12 parmi in ganny en sertifika lapresyasyon pour bann travay eksepsyonnel ki zot in fer okour zot letid. Sa in dan en seremoni ki'n fer yer dan Auditorium UNICE Anse Royale, dan prezans Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan. Plant en pye fri, gout bann nouvo pla, vizit mize, galeri, fer nouvo zanmi. Go have fun. I akoz tousala ki pour zot sours lenspirasyon pour zot art. You will only be this age once. At least live your life with joy in your heart and happiness in your soul. Congratulations, class of 2024. The world and Seychelles await your brilliance and creativity. Manda Lenstitisyon Lar ek Design Sesel, SIAD, se pour prepar e form bann zenn apranti pour zot deservi bann bezwen ki pe grandi dan lendistri kreativite e kiltirel Sesel e dan lemonn. Pandan sa seremoni, plizyer etidyan in resevwar sertifika pour diferan kour ki zot in swiv, tel ki sertifika pour meyer performans dan langaz Sinwan, meyer performans dan kour diplonm dan lanmod ek textile, e meyer performans pour kour sertifika dan lar vizyel. Angela Mazorki, aze selman 20 an, tre emosyonnel, i ganny sertifika pour meyer performans pour kour diplonm dan Fine Arts, meyer performans dan A-Levels la, e osi ganyan Lakoup Prezidan. During my time, I faced a lot of challenges, struggles, so I kept on motivating myself. The Minister of Education as well kept on motivating me, my teachers, my parents. So I guess surrounding yourself with positive people will definitely help you throughout. I have some words of advice for future cohorts that might also wish to one day end up as best performer? I advise them to keep on studying and focus on their goals, and to remember to surround yourself with positive people and keep on motivating yourself and believe in Jesus. Liana Alcindor, li i ganyan SIAD's Minister's Award pour lannen 2024 e osi meyer performans dan kour graphic design. Ler mon ti fek konmanse, mon pa ti annan okenn ekspektasyon. Selman as konmsi letan in pase la, mon war ki, like, okay, something I'm very interested in. Mon'n aprann bokou keksoz. Apre, in osi ed mwan personally pour mon develop konman en person, pour mon ganny sa personal growth. Mon motivasyon i mon lanmour pour arts itself. Apre, i annan mon paran avek mon fanmir ki'n toultan la deryer mwan, in siport mwan, so zot toultan pe motiv mwan pour mon fer bokou keksoz. Governing Board Award i en lot pri prestizye ki reflekte en etidyan ki'n partisip dan plizyer aktivite pour reprezant son lekol. Sa pri in al pour Joshua Nourrice. Joshua in swiv kour diplonm dan Fine Arts. Mon ti pe study Fine Art, ti annan en ta bann bon teachers laba ki'n aprann mwan en ta bann keksoz. Mon ganny en ta bann dalon ki mon kapab dir ki'n ed mwan en ta dan sa letid ki mon'n fer. E sa bann courses ki mon'n pas ladan, wi, i ed mwan, la mon pe travay, i pe ed mwan en ta. Laplipar sa bann etidyan ki'n graduate in dir ki zot pou al travay, me serten pe swazir pour kontinyen zot letid. Coconut Palm, Trees of Life i tit liv ki Steve Hansen, Victorien Laboudallon e Charles Morel in met an vant resaman. Sa liv in dekrir listwar pye koko e osi detay bann fason ki'n ganny servi dan kiltir Seselwa. En bor delo koko e bann morso lartizana i de diferan kote kwa ki kapab sorti dan en pye koko. Steve Hansen, Victorien Laboudallon e Charles Morel in met tou sa ki zot konnen lo koko dan en liv, Coconut Palm, Trees of Life. La zot in retras listwar sa plant e diferan fason ki ganny servi. Steve Hansen i dir ki avek led plizyer eksper lokal, notaman sa lot de ekriven dan sa liv, in arive kree en souvenir pour bann viziter e en apersi listwar Sesel pour Seselwa. We were kind of encouraged to do something that could supplement the new, very well done Musée Coco. But it kind of needed something that you could buy and take along with you from the Musée Coco as kind of an extended souvenir, if you want, since you can't just take the exposed things down. And how did it go on? Yeah, but then we, as told in the speech, we got together and we wrote the book. Actually, a very interesting journey also for me to write the book. Getting to know a lot. All of a sudden, I realized actually how it has dominated and still is dominating the house up along the east coast here. All those plantation houses are old coconut houses all the way. So it has been a very, very interesting journey for all three of us. Charles Morel in anmenn en pe plis sa laspe kiltir dan sa liv. Pye koko i annan en gran rol pour zwe dan nou leritaz. Nou leritaz ki en bann nou ankor pe garde konman nou kiltir, me en bann ki nou'n perdi. Par egzanp, lontan, ti napa en lakwizin, ti napa en pti kafoul koko avek en pti gale pour nou ti kraz nou piman, nou zenzanm, eksetera. OK? Ti napa en lakwizin, ti napa en tanmi koko pour nou pers nou koko rape, pour nou ganny sa zi koko. OK? Konbyen zenn ki konnen kisisa kamira ozordi? Konbyen zenn ki konnen kisisa pounak ozordi? So, dan sa liv, tousala i ganny eksplike. E mwan, konman en dimoun ki travay bokou ek laplant, e osi dan Minister Lakiltir, i enportan ki sa liv ozordi in sorti apre 255 an. Bokou liv in ekri lo laplant Sesel, e koko in ganny mansyonnen zis koumsa. Artis David Andre, ki osi Sekreter Zeneral pour Kiltir, Leritaz e Lar, ti adres bann ki ti la e fer en pti repriz en sanson defen Mickey Mancham, Thank You Coconut, pour fer rapel ki depi lontan, Seselwa i valoriz koko. For the beauty of my islands, thank you, coconut. For the leaves that cover my house, thank you, coconut. The delicious coconut water, thank you, coconut. All the things that we get, thank you, coconut. Sa liv pou an vant dan bann landrwa labitid, ouswa avek bann ekriven zot menm. Lakonpannyen lasirans SACOS i aprezan annan son biro lo La Digue, ki ouver toulezour parey i leka lo Mahé ek Praslin. Sa lofis i baze lo premye letaz dan batiman Fon Pansyon. Sa i form parti zefor SACOS pour anmenn son servis pli pre avek lakominote. Our purpose is to help you navigate the uncertainties and safeguard what matters most to you. It is your dreams, your families, your business, your community, and your future that you have entrusted us to protect. Seremoni ti konmans avek lakey e ladres par Sef Egzekitif SACOS, Georgette Capricciz. Prezan ti plizyer envite. Sete Chairman lo Board lakonpannyen SACOS, Patrice Bastide, ansanm avek Sef Egzekitif Lotorite Servis Finansyel, FSA, Randolph Samson, ki ti koup riban pour ofisyelman ouver sa biro dan batiman Fon Pansyon. Msye Bastide i koz lo ki mannyer zot ekspekte servi zot kliyan. Depi lontan nou pe rod fer li, ti annan en biro nou ti'n ouver avan, apre COVID in vini, e nou'n rethink it, e ozordi nou byen kontan nou la pour nou ofer, se en servis de proksimite. Lasirans, se en bezwen fondamantal. Donk, se en premye pa ki nou'n pran ozordi pour ramenn sa servis la o ker de kominote, notaman ozordi a La Digue. Donk, i enportan ki bann abitan de La Digue zot ganny akse tou le spectrum de bann prodwi ki SACOS i ofer. E SACOS i annan en kantite solisyon pour bann endividyel, pour bann fanmir e pour bann biznesmenn. Donk, se ki, dan en premye tan, nou pe amene. Byen evidaman, apre, avek letan, nou pou konpran ki bann bezwen spesifik bann abitan de La Digue. E apartir de la, nou pou kapab design, si bezwen, bann prodwi ou adapte bann prodwi egzistan pour bann bezwen des habitants de La Digue. Kot sa levennman, SACOS ti profite pour fer de donasyon. Enn avek tim foutbol La Passe Junior anba 13 an, ki'n ganny swazir pour al en tournwa Lalmanny. Sa konpetisyon pou fer mwan prosen le 28 Avril e pou ale ziska le 7 Me. Lot donasyon ti al pour lakour bann dimoun aze, zot in ganny en masin lave e serten materyo pour fer netwayaz. Pour nou, se en moman istorik. Set ane-si, SACOS pou fet 45 an. Donk, nou pa ti kapab mark nou lantre dan La Digue san nou give directly to the community. Annan plizyer fason dan kominote. Donk, nou pans o de ekstrenm de laz, nou pans a bann zenn ki pe monte, e byensir, nou pans avek nou bann ene. La ki zot in ganny zot nouvo biro lo La Digue, i ava fasilit bann dimoun pour pran zot lasirans laba menm. Avan sa, SACOS pa ti pe vann zot servis lo en baz toulezour, i annan zofisye ki ti monte sakenn son tour, me SACOS i dir ki sa pa'n marse. E i ekspekte ki ek son nouvo biro, la tou keksoz i a deroul byen e ki bann dimoun lo La Digue ava ganny zot servis pli pre avek zot. Dimoun ki anvi e annan pasyon pour ekrir teat ouswa bann ki'n deza fini ekrir, me pa'n zanmen realiz sa proze, pou kapab fer li atraver konpetisyon ekrir maniskri teat ki'n lanse depi le 27 sa mwan. Pou annan de kategori dan sa konpetisyon, ki 12 a 17 an e 18 an e plis. Dat soumisyon i le 30 Septanm sa lannen. Ganyan sa konpetisyon pou resevwar zot pri pandan Festival Kreol sa lannen menm. En linisyativ ki'n byen akeyir par bann zenn E Madanm Laura Barra, ki en lenstrikter teat kot Lekol Performing Arts, se li ki'n inisye sa proze. Sa proze i osi pou empower nou bann ekriven e standardiz maniskri teat. Bann latelye organize pe ganny planifye pour ki bann partisipan i kapab devlop zot dan script writing. Konsep Met Panse lo Papye pour sa premye edisyon i enn ki reste tenm ouver. Rezon pour sa se akoz i annan deza endividi ki annan maniskri ki'n fini ekri. Alors, mon anvi donn sans bann ki'n ekri lo diferan tenm e zot kapab partisipe pour sa enn edisyon. Met Panse lo Papye, mon krwar i en bon proze. Akoz premyerman, ou ganny loportinite pour montre ou talan, en keksoz ki detrwa dimoun i war konmsi i ganny kasyet. Apre osi, i diferan loportinite pour akter, aktres, direkter, e plizyer lezot profesyon ki ou fer. E ya, mon war li en bon loportinite pour konman en proze. Met Panse lo Papye, akoz mwan mon krwar pour ou kapab demontre ou talan, pour nou vin avek bann nouvo teat ki annan pour nou kree. En lot size lar performan, plizyer etidyan ki form parti bann mizikal lekol segonder Belonie e Plaisance in anim lavil Victoria bomaten. Se Minister Ledikasyon ki'n inisye lanbyans dan Victoria e pe ekspekte anmenn laganm tou le lafen di mwan. Manm piblik e touris in byen apresye sa pti spektak bomaten. Se kot Mize Nasyonal ki lanbyans dan Victoria i konmans anim lavil. Sa i bann etidyan sorti lekol segonder Belonie e Plaisance. Zot in enterpret plizyer morso bann artis lokal, rezyonal e menm enternasyonal. Christy Esparon, ansenyan kot lekol Belonie Segonder, i dir ki bann tel aktivite parey i ede pour anmenn lakominote ansanm. Minister Ledikasyon in met en progranm pour bann band pour fer, pour zwe en pti gin dan lavil, zot apel li Lanbyans dan Victoria, apre kot airport osi. So bann manrmay i ganny sans pour vin anvil, pour vin perform en pti gin dan lakominote, anyway, pour bann lot just war en pti pe zot skill. Apre, tou le mwan, dan lafen di mwan, bann manrmay osi pou dan bann diferan kwen lavil pour perform en pti pe. Ozordi i annan de lekol la, Belonie avek Plaisance. Apre, kot airport osi, i annan lekol Anse Royale avek Mont Fleuri. Lanbyans dan Victoria pou kontinyen dan bann landrwa dezinyen dan lavil, ouswa landrwa ki ganny frekante en pe plis. I vreman enteresan pour vwar bann zenn pe demontre zot talan. Dan lot size, bann Mizilman i termin zot moman refleksyon ek sakrifis, an dot mo Ramadan ozordi. E demen, zot pou selebre zot lafet Eid al-Fitr. Alain Alcindor i nouvo prezidan Komite Zwe Olenpik e Commonwealth Sesel, SOCGA, e in ganny anonse dan rankont zeneral anyel ki'n fer ozordi. Alain Alcindor ti pe debout li tousel, ki vedir ti napa okenn kandida kont li. La in ganny 22 vot dan son faver, zis enn kont li, ki fer i vin nouvo prezidan SOCGA. Son vis prezidan i sef egzekitif Federasyon Foutbol Sesel, Dennis Rose, e bann lezot manm sa komite i Fatim Kante, ki li i nouvo sekreter zeneral, trezorye i Bernadette Contoé, e le senk manm ordiner i Norbert Douglé, Jeffrey Lagrenade, Cedric Nicette, Ravi Valmont e Belinda Valmont. La bann manm pou fer en manda 4 an dan zot pozisyon ki zot in ganny elekte. Nou pou annan plis detay dan nouvel spor avek Vitana taler. Vizyon se pour nou kapab anmenn Komite Olenpik en pe pli devan ki i ete la, e fer sir nou pa ganny kit deryer. OK? Nou, tou Komite Olenpik dan lemonn i anvi ganny en meday, irrespective ki kouler. Apre, once nou ganny en meday, apre nou ava kapab deside ki kouler. Me selman si i vin lor osi, i bon menm. So, i enn bann target Komite Olenpik, akoz pa bliye nou Komite Olenpik avek Lasosyasyon Commonwealth. OK? Pour le moman dan Commonwealth, nou ganny ziska meday larzan. Be in ariv ler pour nou kapab osi ganny lor. OK? Dan Olenpik, nou pa ankor ganny ditou. So, nou bezwen travay pour ki nou ganny sa meday. Mersi pour ou ki'n swiv, me reste la menm pour nouvel spor ankor dan en pti moman. Bonswar.